Дьыл баран Литературнай музей дириэктэригэр народнай суруйааччы Николай Алексеевич Лугиновка. Үтүө күннээх. Бүгүн дьэ бу биһи туоннабытыгар граф сэдэх түгэн үүннэ. Бу биһиги эрэ эйгэбитигэр буолбатах, бу бүтүн Дьокуускай эйгэтигэр бүтүннүүтүгэр событие буолар, бу выставка буолар. Тоҕо диэтэххэ, мин иллэҥ оһох киһи наар барытын аан иһэн үрдүнэн көрөр курдукпун, ол гынан баран бэҕэһээ иҥэн-тоҥон көрөн наһаа бэккиһээтим ээ. Айан диэн, сырыы диэн былыр-былыргыттан биһиги биһиги наһаа улаханнык саха норуота саха норуота буолбут биир биир туга буоллаҕа дии. Били бииргэ төрөөбүт, кытта төрөөбүт кыһалҕабыт биһиги диэри. Бачча улахан территорияҕа, бачча улахан сиргэ биһиги айаннаабатахпытына, сылдьыбатахпытына, сирбитин-уоппутун кыайан сөргүппэт буолахпыт. Инньэ гынан былыр-былыргыттан биһиэхэ айан-сырыы диэн уонна бу дойдуга биһи айаннаан да кэллэхпит дии. Ол онно маннык тымныы дойдуга айанныырга итинник бу таҥас оҥоһуута олус дьикти. Мин ону наһаа сөхтүм уонна сүрдээҕин да бэркиһээтим. Дьон мындыр да буолаллар эбит. Ол да иһин тымныыны кыайан оттон тоҥмут киһи иэдээн тоҥмут киһи Болдьаххайгаттан күн бүгүнүгэр диэри киһи тоҥно даҕаны ыалдьар, ыарыйда даҕаны оттон хайдах буолара биллибэт курдук буоллаҕа. Онон онтон харыһыйан биһиги бу дьоммут наһаа да үчүгэйдик бу тиктинэр, харыстанар буолаллар эбит. Ону үрдүнэн көрөн кээспэккэ мин эһигинэн ырабын иҥэн-тоҥон көрүҥ эрэ. Ити мин урут өйдөөбөт этим. Ити моойго кэтэр ити уһун баҕайы. Тоҕо итинник уһун эбитэй диэтэххэ кырыа буоллаҕына киһи тыыныттан ону саҥарытан иһэллэр. Наһаа үчүгэйдик. Саҥаттан саҥа маннык шарпыккын саҥарытан иһэҕин. Онтон наар сибиэһэй өттө түбэһэр буоллаҕа. Ол курдук бу киһи сырайа тоҥмотун, сүүһэ тоҥмотун, тобуга тоҥмотун, проблемнай миэстэлэригэр туспа таҥас наһаа да үчүгэй буолар эбит. Наһаа да иҥэн-тоҥон оҥороллор эбит. Ону биллэн турар ити саха дьахтара оҥорор буоллаҕа. Итини тириини таҥастаан имитэн, олох таҥас курдук сымнаҕас буолуор диэри имитэн, ону наһаа үчүгэй сиигинэн тигэн, бу айаҥҥа сырыыга киһи тоҥмот, илийбэт гына оҥороллоро дьэ дьикти эбит. Онон мин наһаа бэккиһээтим. Бу саха норуотун биир улахан өйдөммөккө хаалбыт культурата. Бу таҥас культурата. Итини кытары ити атын биһи олохпут өттүгэр ас культурата, эҥинэ олох культурата, дьиэ-уот культурата барыта бу сибээстээх буоллаҕа. Ол ону билигин уже умнуллан сүтэн хаалбыта бу Изабелла Иннокентьевна курдук маастардар илдьэ хаалбыттара наһаа үчүгэй. Ол гынан баран ол илдьэ хаалбыттарын дьэ билигин бу эдэр дьоннор маны иҥэн-тоҥон көрүөхтэрин наада. Үрдүнэн көрөн кээспэккэ бу биирдии таҥаһы тымныыны да билэр буоллаххыт. Биирдии таҥаһы, сүүс таҥаһын, ити сыҥаах таҥаһын, бэргэһэ арааһын, атах таҥаһа арааһын, тобукка кэтэр арааһынай сутуруо эҥин диэн арааһынай ааттаах мин хаһан даҕаны истибэтэх малларым. Ол гынан баран ханан эрэ саба тарыйан үйэ-хайа подсознаниелар баар быһыылаах. Үйэ-хайа бу сэрэйэн Уу, маннык ааттанар эбит дии диэн наһаа сэргээтим. Бачча ааспар кэлэн баран, аан дойду барытын кэрийэн кэлэн баран, бу сахалар маннык культураларын дьэ арыйдаҕым. Онон дьэ мин эһигини ыҥырыахпын баҕарабын бу дьоҥҥут бу маннык Елизавета Иннокентьевна курдук сэдэх дьоннор бу илдьэ хаалбыт саха норуотун культуратын олох иҥэн-тоҥон өйдөөн нууччалыы саха уникальдаан диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп. Махтала кытта. Дьон-сэргэ таҥнар таҥаһа норуот материальнай культуратын биир көстүүтэ, кини этническэй, этнокультурнай сибээстэрин үөрэтэр биир бэлиэтэ буолар. Былыр-былыргыттан кэпсээҥҥэ сылдьар мындыр тарбахтаах дьахталлар бааллар диэн этэллэр. Билигин даҕаны кинилэр киэҥник биллэр, ыҥырыыга сылдьан иистэнэллэрэ, дьахталлар ыраастаан ойуулаан, оһуордаан, быһыылаан, таһаалаан тикпит таҥастара куруук көрдөрүүгэ сылдьара. Оттон бүгүн бу биһиэхэ литературнай музейга ити таһырдьа эмиэ этэн аһардыбыт музейбыт тэлгэһэтин историятын туһунан. Онуттан эмиэ тоһоҕолоон эттэхпитинэ, бу биһиги музейбыт эмиэ бу кирээти кытта көстөр олоҥхо ну ойуулаан көрдөрөр росписпытыгар ойуутун көрдөхпүтүнэ, бу Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону Платон Алексеевич Ойуунускай 30 олоҥхоттон таҥан суруйбут олоҥхотун саамай тохсус ырыата дьол соргу орто дойдутугар тосхойбут ойуута ойууланар. Бу ойууну өйдөөн көрдөхпүтүнэ, бу аллараа сиргэ кинилэр аас тэллэххэ үктэнэн тураллара көстөр. Ол курдук бу таһырдьаттан бу Изабелла Иннокентьевна мындыр илиитинэн атын да саха дьахталларын кытта тапталларын, дууһаларын ууран туран тикпит бу таҥастара бу ойууга хайдах эрэ салгыы киирэн хаалбыт курдук бу манна кэлэн ыйаннылар. Эһиги көрүүгүтүгэр олоҥхону кытта барыта бу саха өйүн-санаатын, олоҕун-дьаһаҕын, итэҕэлин, баай олоҥхотун кытта барыта ситимнэнэн хаалар бу курдук буолла. Инньэ гынан бу биһиги суруйааччылар музейдарыгар саха балаҕанын курдук быһыылаах бу биһиги дьиэбитигэр мээнэҕэ бу быыстапка турбата. Бу саха киһитин былыр-былыргаттан илдьэ кэлбит баай тылбытын-ууспутун, баай култуурабытын, үрдүккэ-сырдыкка итэҕэйэр итэҕэлбитин, сүүһүнэн сыллар устата эппитэр иҥмит култуурабытын барытын холбоон түмэн көрдөрөр дьиэбит-уоппут буолар уонна бу тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ бу буолан эрэр. Билигин инник диэн этэн туран биһи тыл биэрэбит Саха Республикатын Ил Дарханын сүбэһитигэр «Пути великих свершений» бырайыак ааптарыгар салайааччытыгар Георгий Дмитриевич Никоновка. Баһаалыста. Күндү күндү биир дойдулаахтарым, мин оттон ол сааттара биир дойдулаахтарым буолбакка, бу республика дьонун барытын күндү биир дойдулаахтарым диэн бүгүҥҥү Изабелла Иннокентьевна улахан быыстапка таһылларынан Изабелла Иннокентьевна бэйэтин, кини биир дойдулаахтарын, кини көмөлөһөөччүлэрин уонна барыбытын эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Аны этэр биһиги толору бырааптаахпыт Изабелла Иннокентьевна быыстапката тоҕо оһуобай буоларый? Былырыын баччаларга Владивостокка үлэлии сырыттахпына, ытык күөлтэн тахсаннар бу биһиэхэ ааллаах үүн таһаҕасчыттарын ханнык гына курдук таһаҕасчыттарын таҥаһын туһунан диэн үлэ баар диэн кэпсэтии буолбута. Ол онно ааҕан көрөн баран бу Изабелла Иннокентьевналыын билсэн, итиэннэ кини хайысхатын көрөн, үрдээҕин би киһи сөҕөр уонна махтайар дьыалата оҥоһуллан эрэр эбит диэн өйдөбүл баар. Билигин биһиги саха таҥаһыгар үрдээх элбэх таҥас бу тоҕус сыллартан төннөн кэлэн дьон-сэргэ көрөрүгэр баар буолла ити барыта мааны таҥас. Оҕуруо, киис, кырынаас, чараас туох баар күндү түүлээх барыта. кэппит дьахталлар, эр дьоннор билигин баар буоллулар. Ол гынан баран, холобур бу Изабелла Кентьевна булан ылбыт плаһа бу өттө хаһан даҕаны биһиги болҕомто уурбакка, кинини арыйбакка, хайдах оҥоһулларын билбэккэ, технологияларын үөрэппэккэ хаалар курдук куттал үөскээбитин кини андасты быыһаан ылла диэн мин этиэхпин баҕарабын. Биһи буллаҕына бу улуу сырыылар суолларынан диэн проекка быйыл, вернее, былырыын айын ыттаһаҕалаан БГТРК «Моя планета» телеканал «Пути великих свершений» диэн киинэни түһэриини аҕалаабыт. Ону Чөркөөххө тахсан Туора Күөлгэ эмиэ Дьүлэй иһэригэр сахалыы аттаа дьону саха сирин түһэриитигэр Чөркөөх музейыгар үлэ буолбута. Ол онно Лизавета Кентина туга эмиэ баар этэ. Ол гынан баран онно үлэлиир продюсердарбыт, онно үлэлиир режиссердарбыт, сценаристарбыт хайым буолан дуу, хайдах буолан дуу, бу кыһыҥҥы таҥаспыт Өйдөөн кинилэр болҕомтоҕо ылан түһэрэн оҥорботохторо. Онтон быйыл кыһын кэлэн кыһыҥҥы түһэрии буолбутугар манна Дьокуускай куоракка бу биһиги Колокольскай центрын кытта кэпсэтэн, дьэ манна бу Изабелла Иннокентьевна травманан аһатар, кыайан киирбэт диэн мантан хомуйуоххайын диэн кэпсэтии буолла. Ону хантан даҕаны республика үрдүттэн чугастааҕы да улуустартан, куораттан даҕаны бу сахалыы айан таҥаһын туһунан дьарыктанар да киһи суох эбит, билэр да киһи суох эбит. Инньэ гынан бу биһиги маршруппутун уларыта тутан специально ол киногруппа Туора Күөлгэ Дьүлэй нэһилиэгэр тиийэн анаан-минээн бу турар хартыыналарга даҕы көҥү аттаах дьоннору таҥаһы-сабы түһэрэн бардылар. Ол онно били мультипликативный эффект диэн ааттыыллар. Бу хос хайдыыта бу туох киинэҕэ түһэриитэ. Ол онно бу биһи жылы Иннокентий Ивановны буланыбыт. Ким санаа. Итиэннэ бу манна улахан фотографтар, улахан корреспонденнар сылдьаннар республика үрдүнэн барытынан кэпсээтилэр. Бу Изабелла Кентьевна Лякова проегынан бу хахалы таҥас, айанньыт таҥаһа баар ол бу тугунан дьарыктанан эрэлбит диэн. Билигин инньэ гынан интернеккэ көрдөххө Facebook буоллун, Instagram буоллун күн аайы даҕаны кэриэтэ бу хаартыскалар тахсаллар, норуот наһаа сөбүлүүр, наһаа хайгыыр. Онтон дьиҥинэн ыллахха кыччат аахайбакка хаалан маны биһикпаттара эстиэхтэрэ. Мин кыра эрдэхпинэ аҕам эһэм булчут буолан бу маллар биһиэхэ куруук ийэнэн турар буолаллар улаханнык болҕомтоҕо да уурбат этибит, туохха наадалаан да быһааран билбэппит. Баар да баар, онон сороттор туохха бу кэлин буоллаҕына суох буолар. Онон бу кэлэ сылдьыбыт БГТРК группата кырдьык даҕаны улахан үлэ барар эбит диэн сөҕөн-махтаан уонна сайын кырдьык өйдөөн көрбөтөхпүт. Бу кыһын дьэ биирдэ үчүгэйдик өйдөөн көрдүбүт диэннэр дьэ кинилэр түһэрэн бардылар. Онон киинэбит бу күннэргэ бүтүөхтээх 52 эрэ мүнүүтэ онон үксэ киирбэтэ буолуо. Ол гынан баран кэпсэтии баар бу улахан кылаастаах оператордар улахан кылаастаах фотографтар түһэрбит материалларын биһиэхэ биэриэх буолбуттара. Ол ону ыллахпытынан бу республика даҕаны, Таатта улууһун даҕаны кытта биһиги үллэстэн, ол кадрдарын, ол түһэрбит хартыыналарын билигин биһиги дьон көрүүтүгэр барытын таһаарар наадалаах диэн мин саныыбын. Онон бүгүҥҥү бу мероприятие, бу интервью өссө төгүл биһиги чиэстиэххэйин, эҕэрдэлиэххэйин. Итиэннэ бу бырааппар Гаврил Гавриловичка задание биэрэ олоробун. Бу сүрдээх улахан дьыаланы, сүтэн хаалыахтаах дьыаланы булан, төрүттээн таһааран эрэрин Изабелла Иннокентьевна инники өттүгэр улахан республиканскай премияҕа түһэриэхтэйин диэн эттим. Уонна оттон мин эмиэ бэйэм өттүбүттэн ону өйүөҕүм диэн эттим. Онон оттон биһи Онон бүгүҥҥү күннээх сиэр быһыытынан барыбытыгар доруобуйаны, Изабелла Кентия доруобуйаны баҕарабын. Билигин тыл бэриллэр, симэх норуот Симэх норуот искусствотын уонна уус-уран оҥоһуктарын национальнай киинин уус-уран оҥоһуктары сайыннарар салаа салайааччытыгар Дмитрий Константинович Осиповка. Үтүө күнүнэн пахай саҥарбат да буолбут. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт! Биһиги дьүлэйдэр бүгүн үтүө мааны күммүт. Ол курдук Изабелла Никитьевна тус бэйэтин айар быыстапкатын бу киэҥ ураҕайга литература түмэлигэр аһара өрөгөйдөөх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көрүллэр. Уонна күн бүгүн бу аҕыйах мүнүүтэ анараа өттүгэр Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарга норуотун маастара диэн 581 киһинэн республика историятыгар Таатта улууһугар биир улахан маастар эбиллибитинэн эһигини бука барыгытын эҕэрдэлээн туран бу удостоверениены туттарарбын көҥүллээх. Ити арыый кыратык сыыһа өйдүүбүт. Таатта саарыта диэн мин эмблемэм. Ити Вичкэйкэн кыыс оҕо сылайан сүүтүгүн сыттанан иннилэр сабын туппутунан утуй атах сыгынньах утуйа сытар кыыс оҕо. Ити биһиги өбүгэбит кыыс оҕону иннэни тутар буолуоҕуттан биир сааһыттан абыраҕын абырахтатан иискэ угуйан таһаарарын бэлиэтэ. Бу Таатта иистэнньэннэрин эмблемэлэри мин бэйэм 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 проектынан оҥорбут, оҥоһуллубут бэйэм автор буолабын, ити Таатта саарыта эмблемэ. Ити Таатта саарыта түмэр элбэх киһи. Таатта иистэнньэҥ дьахталларын барытын түгэннээх элбэх итиннэ көрүөххэ эһиги Мин бүтүн республиканы эрэ буолбакка, улахан хамсааһыны таһаарбыттарбыт өйдүөхпүт, итиннэ ыстатыйаларбыт, итиннэ таһаартарбыт сокуон календардарбыт билигин көрдөхпүтүнэ, үлэлэрбит көрдөхпүтүнэ, уонна буоллаҕына бу быыстапкалар суос соҕотун Бастакы үөрэнээччи. үлэлэр эрэ Анарын кэриэтэ барыта уонна саамай Эти саҥара Онон мин эйиэхэҕэ эйиэ өйдүөххүтүн баҕарабын. Этикеткэлэри үчүгэйдик сыныйан көрүн. Оччоҕо төһөлөөх элбэх иистэнньэн тугу оҥорбута кып-кыра мыкайдаан харах соттортон саҕалаан барыта бу итааты иистэнньэҥ дьахталларын илиилэринэн айан оҥоһуллан тахсыбытын эһиги өйдүөххүт. Хайаан даҕаны бу соҕотох киһи бачча элбэҕи айбат туппат, бачча элбэҕи оҥорор биир санаалаахтарын тулалыыр буоллахтарына, өйөбүл уонна өйөк буолар буоллахтарына, оччоҕуна эрэ маннык улахан проектарга тахсаллар. Бу мээнэ халлаантан түһэн кэлбит бырайыак буолбатах. Бу 2006 сылтан мин сыттана сыппыт бэйэлэр бэйэм авторскай проектым буолар. Биһиги Алдан көмүһүн туох дии саныыбытый? Алдан көмүһүн эрэ туһунан суруллар. Хас киилэ хас туонна тостоммутун туһунан. Онно кэлии уол нууччалар доктор кэлэн үлэлээбитин курдук ахтыллар. Ким булбута, ким тохтоотоохтулларын ахтыллар. Ол гынан баран, төһөлөөх элбэх холкуостаах манна үлэлээбитин, көмүс көрүһүнэн топпутун туһунан ханна даҕаны ахтыллыбат, ханна даҕаны суруллубат. Эһиги бары билэҕит хас нэһилиэк аайы тыыл ветераннара бааргытын. Олорон ааспыттарын, бу дьоннор тугу үлэлээбиттэрин, хамнаабыттарын үксүбүт билбэппит, санаан да көрбөппүт. Ахтабыт, мин эһэм эбэм тыыл ветерана этэ. Онтон кини төһөлөөх көлүөһүнэн тоҕон, үлэлээн-хамнаан бу биһиги бүгүҥҥү олохпутун оҥорсубута буолуой? Төһөлөөх элбэҕи кинилэр биһиэхэ хаалларбыттара буоллар биһиги төрөтөн киһи хараҥаммыттара буолуой? Онтон кинилэр кэннилэригэр бар тыргыллар суоллар эрэ буол иннилэригэр тыргыллар суоллар эрэ буолбатах, төһүүлээх, тахсыылаах, силлиэлээх, ахсааттаах хайа быыстарынан оробочуспут ат сыарҕата эрэ сылдьар кыбычыын суоллара силлиэмэн биирдэ Саамай туран көчөҕөн тохтообот суоттарбыт. силлиэлээх Открытиетын улахан сэттэ табаан курдук аатырар аакка суол сыарҕалаах дьоннор табаллара. хаамыахтаахтара эбит Ол эбит. ону бүтүннүүтүн эһиги бу таҥастары көрөр кэмҥитигэр Таһырдьа. баһаалыста ону Ойуунускай саныы-саныы музейыгар. эһиги түммүт отутус сыллартан саҕалаан уонус сыллар ааһыахтарыгар диэри биһиги холкуостаахтарбыт, биһи эбэлэрбит, эһэлэрбит бу манна үлэлээбиттэрэ, кинилэр бу маннык таҥастарбыттара биһиги бүгүҥҥү дьоллоох олохпутун оҥорсубуттара уонна Саха АССР ол аата тэриллибитэ 100 сылыгар төһөлөөх элбэх үтүөнү бэйэлэрин суолларын хаалларан бараннар ааттара күн бүгүн ааттаммакка сылдьарый. Ааттаныахтаах кинилэр ааттара хас биирдии ахтыы кинигэлэрин нөҥүө ааттаныахтаах хас биирдии сквердэр ааттара көмүс букваларынан суруллалларын тухары уонна Таатта дьахталлара Хаан аата тааты булуҥна. курдук оҥорон Ол таһаарбыт булуҥна хаан ааллаах аата тааты ньээкээйилэр таҥастара дьоннорбутун диэн хас биирдии киһи аата ааттаныахтаах дии турар буол. Изабелла Иннокентьевна норуот маастара үрдүк ааккынан өссө төгүл бар дьоммут аатыттан ититик истиҥник эҕэрдэлиэххэйиҥ. Билигин тыл барар Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинин дириэктэрин Антонида Николаевна Корякина көмөлөһөөччүтүгэр этнокультурнай отдел сэбиэдиссэйигэр Александра Егоровна Старостинаҕа. Ким ким ким? Саха культурата төрүт дьарыгын үйэлэрин уордаан кэлбит мындыр уус, мандар, оһуор, иис-уус дьарыгын ситимин күн бүгүҥҥэ диэри кичэллик тутан-хабан кэлэр көлүөнэҕэ тириэрдэр сыаллаах-соруктаах, сыралаах сүҥкэн үлэҕин биһирии, хайҕыы, сөҕө уонна махтана ылынабыт. Бу курдук айылҕаттан бэриллибит сүдү талаанын көмүс тарбахтаргынан тикпит былыргы кэми сэгэтэн көрдөрөр, биһиэхэ тириэрдэр таҥастарын саха омук сүргэтин көтөҕөн, ис кутун, өйүн-санаатын бөҕөргөтөн өрүкүтэр күүһэ барыбытын угуттуур, кынаттыыр. Ону тэҥэ саха эрэ сиригэр буолбакка, Россияҕа аан дойдуга аатырыан аатыран суон сураҕырар. Изабелла Иннокентьевна эйиэхэ чэгиэн доруобуйаны, быстыбат күүһү-уоҕу баҕарабыт, баҕа санаан барыта барҕара туолуохтун, алгыспыт үтүөтэ, санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин. Диэбит уонна бу Антонина Николаевна съезд женщин сылдьар буолан сатаан кэлбэтэ, билигин мунньах бөҕөтө буола турар. Онно бу бэйэтин аатыттан, ис сүрэҕиттэн эҕэрдэлээтэ, наһаа үөрдэ, маастар буолбуккун бу билигин суруйдум, олох наһаа үөрдүм диэтэ. Онно бу эн республика 100 сааһыгар анаан тикпит, бу хара иискэ анаан тикпит туохтар олоҕуран бу 100 сылынан хрусталь чороону туттарабыт. Хрусталь чороону биэрдилэр. Маастар буолбут. Республика маастара буолбут быһыылаах. Хайатын маастара буоллаа буолла. Биһи курдук бу кыыс биһи курдук ылла даҕаны да дьоннор быһан биэрбиттэринэн истэнэн киирэн барбат сөп. Адьас былыргы канонтан тахсыбаккаҕа ол ону үөрэтэн Сахалыы эҕэрдэлии кэллэ саха эстрадатын таһааран ырыаһыта Варвара Аманатова. Туохха кэллэ. Нөрүөн-нөргүн сахалыы куттаах сахалыы саҥалаах хайдахча оһуоба Таатта ытык Таатта сонун мааны дьонтор. Мин бэйэм баайаҕаттан төрүттээх эмиэ бэйэбин Тааттаҕа маанылабын. Онон бу бүгүҥҥү норуот маастарын кытта тутуһан туран эрэр сылдьыбыттан дьарыйабыттан үөрэн, сүргэм көтөҕүллэн туран, дойдум дьоно дорообо буолан диэн ааттаан турабын бэлэх уунабын. Ох, баҕайыта ити буолбатах. Хоббита. Аха. М. Аманата буолбаана. Бары. Манна үчүгэйдик көстөр быһыылаах. Ээ, оо, эһэ көстүбэт тоҕо буолсу. Ээ, бу Таһырдьаны киирдин да? Колонка, кыра колонка. Пока. Киинэ да уонна онно тиэхиньикэ дьон тоҕо муста ситэр элбэх туохтан бириискэлэр бааллар онон бу Эдии бары албан мунча холобура 26 кыһыл көмүһүн биэрэ буолта алтан аатырбыт албан биһэ очо 15 тонна биэрэ. Уонна албан мунча сэриигэ дьоно аҕыйахтык эрэ барыта үксүн алданнаттан үн бара барыта уонна хаамай хаамай кыайтарбыттара сатамматтара диэн буолар онно ас бородуукта уонна таҥас-сап тиийбэт этэ олохтоохторго. Ол иһин буоллаҕына бу Саха сирин саамай чугас сытар оруйуоттары Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Чурапчы, Аалба, эй уонна ким Уус Алдан иһин курдуктар бу туох кыаллартан барыта көмөлөһө сатыыллар. Ол курдук бэйэлэрин аттарынан Таһаҕас тиэйэбэритэ уорун мин өйдүүрбүнэн көрдүөн үс сыллаахха 200 тахса туонна таһаҕаһа өйдүөтэ. Бу ааллаах ууга. Аһы, эти бурдугу уонна оту, оттон маһы тутуу маһын иҥ барытын тиэйбэт. Туу барытын тиэйбэт. Оччоҕо туохтан Муоранна кэлэр кыаҕа суох, онон баара суоҕа бу саха эрэ ити ааллаах үн көмүстэрин тутан олорбуттара. Ааллаах үн оччотооҕу кэмҥэ учуонайдар дакаастаабыттарынан 1635 сыллаахха Москвин диэн нуучча хаһааҕа иһиллэн истибит. Бу туохха Муора кытыытыгар үрүҥ көмүс хайа баар диэн. Үрүҥ көмүс. Ол хайаттан суурбут киһи байыа аҕата диэн толкуйдаан отуттан тахса кэлин бэйэтэ тарпыт уонна ыраахтааҕыттан көҥүллэтэн онно айаннаабыттар. Уонна саха сиригэр бу ааҕалары ким даан истибэтэх буолан көмүс баар оччотооҕу кэпсээн быһыытынан тарҕаммыт быһыытынан онно үөрүөккүбүт кэбэһэйдибиттэр. Ол ханнык да көмүһү уурбатахтар, уонна онно олохтоох сахалар бары көрбүттэр Чикаго дьиэлэригэр онно кинилэр буолан булдунан уонна балыгынан дьарыктанар сахалар. Күөбэр эмиэ буолар. Тоҕо ааллаах үндүн буолсун диэн буоллахха, оччолорго кэмҥэ кэпсэннэр нууччалар да сахалар бастаан кэлэн бараннар ити биһиги ааллаах үндүн бөһүөлэгин таһыгар улахан баҕайы муора харабыппыт. Аны ол иһигэр баана саха атын үүнэ баар. Ол дьиибэргээбиттэр бу хантан маннык бу кэлбит Ну, олохтоохтор бары бу сахалар аҕалан бырахтар бу хараабы. Улахан это онон бу өрүс токуя аҕалбыт кэпсээбиттэр диэн буолла. Онтон это Аллах диэн ааттаммыт. Биһиги 1915 сыллаахха манна эдэр ыччаттар көҕүлээһиннэринэн уонна төкүнмэ көрдөһүүтүнэн мин бассыбытым. Онно бастан дьэ хайдах айан айаннааммыт дьэ массыынанан оттоо аалла уҥа тиийбиппит. Онно бөһүөлэк олох эстэ тура кэмэтэ туох да суох этэ. Уонна бу бөһүөлэккэ буолан оттон туоҕунан олохтоохтор биһиэхэ кэпсээбиттэрэ манна дьэ хайдах сахалар көмөнү оҥоронно бу бөһүөлэк уонна бу көмүсчүттэр маннык бэртэ. Ол туһунан туох да суох диэн буолла. Сурук буолбатах диэн буолла. Онтон ити сылдьыбыт дьоннортон историк быһыытынан бу маннык кинигэни таһаар диэн оҥорулла биэрбиттэр бу ааллаабыт туһунан баара үс экземплярынан тахсыбыт кинигэттэн бу хамнаһыҥ диэн биир кинигэни биэртэ. Онно киһи биэрбитинэн бу бүгүн аһаҕас таҥаһы быыстапкатыгар манна аһааны уһанар уонна хатыыр дьоннорго кэлэн олороллор мин хакалааттай биир даҕаны этэрбэһи бэрдэй уох буолуохтаах. Көрө сатаатым даҕаны үчүгэй этэрбэс буолуох. Ол кэмҥэ саха дьахталларын сэрии кэмигэр бэйэлэрэ уу киирбэт этэрбэһи тиэрдэр. Американецтар бииргэлээннэр сэрии кэмигэр ол этэрбэһи баран кирэйдиттэр уонна кырдьык даҕаны саха этэрбэһэ ууну киирбэттэр эбит бу. Маны хатааччыны махапалар буолбуттар. Ону хайдах сэкирэтиибин эһэкирэтин билбэт турабы үгүстэр биһээт тэкэ барбыт буолуохтаахтар уонна дьиҥэр ылааны кинилэр хас биирдии этэллэрин баран киистэринэн ытыраннар оҥороннор уу киирбэт оҥорон Уонна кинилэр икки суолу бу эр дьон сэриигэ барбыттар бэйэлэр тыалартан барда оҕо дьахтар олор эдэрдэр наартыйа бараллар. Холкуос председателигэр турунан туран 12 киһини атта туохха отучча атынан ааллаах ууну таһаҕаска тиэртэ. Ону кимтэн даҕаны ыйыппаттар эбит, эн бар, эн бар диye оҕолору уонна кырдьаҕастар соруйан кэбиһэр. Дьону кырдьаҕас косоттон эдэр баҕа кыргыттар эрэйдээхтэр бараннар 170 хонуунан айаннаан тиийэр. Биһигиттэн. Дьол курдук дьоннор уонна ити туохтаан бу көмүс холтооҕугар онон саха дьахталларын олоҕун үрдэ улахан. Ити билиҥҥи да кэлин үөрэтиллибит уонна үөрэтиллибэт да былаана суох быһыылаах. Манан туора манна эһиги бэйэҕит дьонугун туруоруккутун түсэр. Бу түргэннээх үлэ. Уонна бу 175 сыл айанныгара биирдэ да өрөөбөккө, биирдэ да иһиннэммакка уонна эсэргэ үчүгэйдик баанньыктааммакка айанныгара онтон буолан эмиэ тугунан гынньана эрдигэ тиийдэххинэ кырсын гынньата бары уонна тоҕо былаастаабыт баар буолар. Көмүлээн кинилэргэ син артыгынан диэн сирдиин уонна таҥаспытын боттуура үөх пиэринэ бу эрэскэ былаастарыгар улаханнык улахан үгэс. Онон саҥа дьахталларын ити уонна Саха кырдьаҕастарын ити кэмҥэ үлэлээн туһунан биһиги тыалартан хомуйан таһаарбыт, кыайан буолбатахпыт. Эмиэ бу кинигэбит бу бу кэккэ кинигэ тахса кэлбит манна. Чараас баар кинигэ. Так, ону түмүктэн эттэхпинэ оттон алдьархайда улахан үлэни толорбут бу саха дьахталлар буолаллар. Онон эһиэхэ махтанан туран бу кэлэн бырааһынньык Билигин тыл этиэҕэ музейбыт научнай үлэһитэ Ефросинья Семеновна Ноговицына. Өссө төгүл үтүө күнүнэн, үөрүүлээх күнүнэн Изабелла Георгиевнаны өссө төгүл юбилейын ылбыппыт уонна историятын өссө үөрэтэ сылдьабыт со временем кинигэ кинигэ оҥоруохпут диэн. Онон бу холобура туора күөллэр диэн, туора күөллэр диэн биһиэхэ сүрдээх чугас нэһилиэк буолар диэммит ити ол иһин кып-кылгастык эһиэхэ ону этээри гынабыт. Ол этиэм иннинэ Щукин Егор Кузьмич ыччаттара бааргыт доо. Тахсыҥ эрэ, баһаалыста. Та Алексеев Михаил Иннокентьевич ыстаттара бааргыт доо. Аха. Бу Щукиннар кэлэллэр диэн истэн наһаа долгуйбуппут. Тоҕо диэтэххэ, музейбыт 70 сылтан арыллыаҕыттан икки сүдү дьоммут Василий Андреевич Протодьяконов Кулантай, ону кытта Суорун Омоллоон сиэттиһэ сылдьаннар, онон Тааттаҕа тахсан кэпсэтии бөҕөтүн ыытан, Жирков Семен Гаврильевич өйөөн, бу Биһиги музейбыт территориятыгар аан бастаан Моҕол ураһа тутуллубута. Итиннэ суруйааччылар союзтара инникиттэн эмиэ былааннаабыттар эбит, народное творчество диэн хайаан да Моҕол ураһаны маннык-маннык размердаах тутабыт диэн уонна хайаан да Ойуунускай төрөөбүт улааппыт балаҕанын туохтуубут диэн, манна эмиэ оҥоробут диэн. Инньэ гынан 70 сыллаахтан 71-тэн туора күөлтэн ураһабыт маһа киирэр, тутуллар. Наһаа үчүгэйдии. Онтукабыт билигин суох, оттон манна уһуох суоттуга турар. Ону хайдах даҕаны киин да түһэр кыаҕа уох. Тоҕо диэтэххэ, суорун омоллоон бэйэтэ онно иттибитэ уонна ол туһунан суруйбута. Вот, онон эмиэ суоттуга сырыттахытына, баһаалыста, ону көрөн баран бу биһиги дьоммут туппут ураһалара диэн туора күөллэр диэн туттуохпутун сөп дии. Ону хайдах илдьиттэрин иҥэн туһунан ол кинигэҕэ баар. Аны ол ураһа ис тэрилин барытын суорун омоллоон суруйбута, ону эмиэ архивтан ылбыппыт. Барыта биһиги музейбит историятыгар наада буолуо диэн манна халыҥ 800 соккуобайга балаҕан мунна туох кэп диэн ааттанар. Аха, сөп. Онон буоллаҕына биһи бурҕааттары көрөрбүтүттэн наһаа үөрэбит. Күлээситин олох быһыылаах. Алексеевтар тахса сылдьыбыттара карантин иннинэ, карантин кэнниттэн кэлэммит өссө билсиэхпит диэбиттэрэ. Ону историябытыгар слайдалаахпыт, онно хаартыскалара хата баар, барыларын олортон кэбиспиппит. Онон эһиэхэ Музейы кытта сибээскитин быһымаҥ, ахтыыта эбии суруйаарыҥ. Сөп. Ааха. Уонна ити өйдүү саныы сырыттыннар музейга сылдьыбыттара диэн уонна бу манна ыалдьыт билэппиккэ дылы Саха сиригэр кэлбит дьон 1972 сыллаахтан аан бастаан манна кэлэн бу бу диэки ураһа турбута ити балаҕаны көрөн мемориальнай дьиэни көрөн дии бары саха культурата маннык эбит диэн ону көрөннөр онтон сэргээн онтон билиилэнэн бараллар этэ. Сүрдээх элбэх киһи өйдүүр манна. Бу кылгас соҕус гына. Елена Егоровна. Мен мен Егоровна. Ити хаартыскалардан Бу манна историческай ураһаба хаартыската бар. Оннук тохтоһунурук наһаа үчүгэй махтал сурук. Үчүгэй уонна бу дириэктэрбит Николай Алексеевич кинигэлэрин бэлэх уунабыт. Эһигэй эһигэй Иван Кузьмич диэн кырдьаҕас оҕонньор мин кыра кыыһа буолабын. Ити 1970 сыллаахха улуу сиргиппит Ленин ровно төрөөбүт 100 сылыгар биһиги Петр Алексеевич совхоз дириэктэрэ оччотооҕу Семен Гаврилович Жирков туохха устааттаҕа эрдии олорон улахан ыһыахха ураһа туттараары ону кытта кэпсэтэн Табаарыһа биир дойдулааҕа Тимофей Михаил Иннокентьевичтиин эмиэ мас ууһа ааттаах мас ууһа киһини кытта чэ уонна хаһыа да буоланнар устааттаа баран ураһа туттар. Ол ураһаны оттон кинилэр сыаллаах баҕайы буолан каркааһын туппуттар, онтон салгыы көтө сабыытын иҥинэн устаатталар бэйэлэрэ оҥорбуттара уонна ол устаатталар билигин туга Сэргэ ураһата турар, олох хара харытын курдук харыстыыбыт, быйыл улаханнык эмиэ иҥин барыахтаах диэбиттэрэ. Онон ити устааттаҕа аҕам оҥорбут ураһата турар. Ол улахан ыһыахха Василий Продедягинович Дмитрий Кононович Сивцев устааттаҕа ыһыахха сылдьан бараннар ол ураһаны оттон көрдөхтөрө дии. Ол иһин манна Ойуунускай уһаайбатыгар, музей уһаайбатыгар эмиэ ураһа наада диэннэр. Чэ мин өйдүүрбүнэн уонна кинигэҕэ киирбитинэн 1971 сыллаахха манна ураһа туппуттара. Эмиэ ол Алексеевы кытта. Ураһа тутан хас даҕаны сыл буолбутун кэнниттэн мин манна музейга киирэ сылдьыбытым. Онно ураһа баара. Ровно бу дьиэм миэстэтигэр турар этэ. Онтон буоллаҕына кэлин эмиэ хойутуу сылдьыбыппар ураһаны уһуох буолан хаалбыт этэ. Ону маннааҕы үлэһиттэртэн ыйыппыппын биир да үлэһит кыайан быһаарбатаҕа. Онтон балачча сыл хас да сыл буолан баран Якутский вечерний хаһыакка Дьокуускай куорат урукку тутуулара диэн бу тутуулар ханна барбыттарый, бу тутуулары ким туппутай диэн ураһа баар этэ уонна туора дьиэ баар этэ. Ону мин буоллаҕына эмиэ интэриэһиргиир буоллаҕым дии. Аҕам туппут туга үйэлээх буолуо этэ уонна былыргы бу историческай туох диэммин эмиэ хардары кинилэргэ суруйбутум. Ол гынан эппиэт кэлбэтэҕэ. Онтон үннүүрүн оттон бу Николай Ефимович ол уонна Шишигин көмөлөрүнэн билбитим Суоттуга баран турар үһү. Инньэ диэн истибитим. Онтон мин аҕам буоллаҕына туох диэн кэпсиибин да уонна буоллаҕына оттон аҕабыт бу туохха үлэлээн сүрдээх элбэх оттон тимир мас ууһа наһаа элбэх кини ааттаах реставратор диэн баар рационализатор диэн баар мас тимир уустара кини буола ола биир да үөрэҕэ суох боростуой тыа оҕонньоро Ити олох чисто сахалыы бэйэтэ сахалыы өйдөбүлүнэн, сахалыы толкуйунан бу үлэлээбит үлэлэрэ үксэ барыта оннук оҥоһуллубут үлэлэр. Итиннэ биир тугу эмиэ ити этэн аһарыахпын баҕарабын Туора Күөлгэ 61-62 сылларга улахан кулууп тутуллан иһэн омуктар тутан испиттэр. Үөһэ Бүттэ да. Дьэ, бу Тугу аҕам туһунан тугу оҥорбуппутун эйиэхэ музей үлэһиттэригэр манна бэлэхтиибит. Сөбөтө дьиҥинэн кини туһунан киһи кэпсээтэҕинэ сүрдээх элбэҕи кэпсиэхпин сөп. Ону буолла бииргэ төрөөбүт убайым оҕото Саргылана Ивановна бу турар. Уонна бэйэм кыыһым Любовь Васильевна турар ити. Уонна манна ким атын аймахтарбыт эмиэ бааллар. Чэ. Манна даҕатан музейга ити тугар быһыла ойот тахаммын бырасты кэлин сценарийгытын быһа түстүм. Музейга бу манна улахан международное географическое общество тугун чилиэнин улахан айанньыты Оля Йорген Хаммикен диэн эскимос киһитин аҕала сылдьыбытым уонна кини доҕорун соратнигын Галя Морел диэн бэйэм подругам кини Гренландияттан кэлэр тахтарына бу выставканы тугу кинилэр мини коллекцията миэхэ бэлэхтээбитэ барыта үс бу оччолорго 3000 доллар. Суммалаҕата чолго буланы доллар курсун аһа көрөрдөҕүнэ ол коллекциябыттан 10 хартыынаны эһиги музейгытыгар Оля Йорген Хамыкин кэлэн барбыт бэлиэтин бэлэхтииргит көҥүллэр. Ити туора күөллэри бурҕааттары биһи мээнэ эппэтэхпит. Олох кэлиэҕиттэн Изабелла Иннокентьевна олох мүччү тутумаҥ, олох кинилэр тустарынан кэпсээн көрсүҥ диэбитэ. Бу манна кэлэн барбыт Раиса Терентьевна бу музей легендата. Кини биһигини икки төгүллээн манна көрсөн, бэйэтэ астаан-үөллээн Сэмэн Тума тигин буоламмыт сүрдээх үчүгэй көрсүһүүнү хаалбын мин бүгүн кимиэхэҕэ эһиэхэҕэ бэлэхтиэхпин баҕарбытым Раиса Терентьевна бэйэтин портретын но успейдаан кыайан кэлбэккэ хаалла туох эрэ узбос буолан түгэдэн да успейдаан бэчээтэппэтим ол гынан баран эһиэхэҕэ обещайдаабытым быһыытынан Раиса Терентьевна портретын эһиэхэҕэ бэлэхтиэҕим уонна өйдүү саныы сылдьаргытыгар аан дойду биир улахан саамай биир улахан знаменитай эскимоһун Оли Йорген Хаммекен портретин бу. Спасибо. Уонна дьэ ол кини путешественник буолбутун дьэ глобальное боруобуна потепление бу айсбергдар били туохтар хоту муустаах туох бой ирэн эрэрин бэлиэтэ бу айсберг ирэн эрэр айсберы уонна бу маннык Якуб диэн ааттаах бу олох өлөн сүтэн эрэр кыра народ инуиттар представителлэрин тугун бу портрета бар Спасибо. Өссө. Өссө бар да? Бар. Сердце Арктики диэн ааттаммыт улахан хайа тобук. Онторун онно буоллаҕына бу биэрпэ тугуттан арыытынан мас суох буолан күөс күөстэнэр, костер оттунар бу дьоннор күөстэрин күөстэнэлэрин туһунан бу туох хартыынаны бэлэхтиибин. Уонна Арктика биһи Аванна диэн туохпут международный туохпут проекпыт туга лицота буолбут бу послы дети послы мира диэн ааттаммыт биэс оҕоттон биирдэстэрэ Алисия диэн кыыс портрета уонна бу Тулаайа детдом оҕото. Онно таһынан бу эмиэ бу дойду тостор бу артыыска уонна бу бу Спасибо, Лара. Олус улахан махтал. Оруобуна 10 сыл анараа өттүгэр этэ дии. Саас киирэн кэлбиттэрэ. Уосатын кытта уонна Раиса Терентьевна баар этэ. Маай ый, маай ый этэ. Онно Сэмэн Тумат уонна 14 оскуола бэһис кылааһын оҕолоро Сэмэн Тумат муора арыытыгар олох син кэпсээнинэн оруобуна бу ойуулары кытта ситимнээн наһаа үчүгэй атах тахсан олорон кэпсэтии буолбута. Итиннэ таһараа мемориальнай дьиэҕэ тахсан олороммут, олох туматы тутан олороммут, ити ойууларбытын көрөн, омуктар ити ыалдьыппытын көрөн наһаа үчүгэй кэпсэтии буолбута. Манна манна быыстапкалаабыппыт. Син биир бу түгэҥҥэ Раиса Терентьевна аата ааттаммыта наһаа үчүгэй. Кини биһиги музейбыт кута-сүрэ баар-суох киһибит этэ. Аха. Сөп. Билигин биһи тылы биэрэбит. Таатта улууһун улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтин дириэктэригэр Гавриил Гаврильевич Вырдылиҥҥа. Үтүө күнүнэн күндү Владимир Алексеевич Ойуунскай аатынан литература музейын коллектива Николай Николай Алексеевич күндү бүгүн манна устудьоммут уонна баар суох ытыктыыр, убаастыыр, сүгүрүйэр коллегабыт Дьиим кэриэтэги Изабелла Никитьевна Элева. Эһигини бүгүҥҥү Ааллаах Үүн таһаҕасчыттарын таҥастарын быыстапката үөрүүлээх ааллытынан Таатта улууһун олохтоохторун ааттарыттан, культура эйгэтин үлэһиттэрин ааттарыттан ис сүрэхтэн эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Борис Федорович бу үөһэ Уругу өйдөөн көрөн эрэ, бу Борис Федорович Неустроев Мандар Уус диэн биһиги аҕалар тумус туттар киһибит сүрдээх бэркэ тоҕолоон бэлиэтээбит мындыр тылларынан бу быыстапка үрүҥ көстүүтэ буолан турар. Көрөҕүт кылчык, кырдьык, биһиги өбүгэлэрбит айанньыт омукпут. Биһиги дьоммут төһө даҕаны аҕыйах ахсааннаах буолларбыт, мээнэҕэ бачча улахан территориялаах хас даҕаны Франция бата иһэрин биһиги 100 сыллааҕыта ылан ылбатахпыт. Биһиги дьоммут өссө Охотскай муора кытыытыгар диэри Красноярскай край эмиэ дьэһиэ хабара диэннэн ыллахха өссө улахан территория тарҕана олорбут. Ол биллэн турар биһиги айанньыппыт айанньыт омук буоларбытына уонна бу эһиги курдук талааннаах, уран тарбахтаах кэрэ аҥардаахпытыттан, иистэнньэҥ дьоннордоохпутуттан биһиги бугунду киэҥ сири баҕалаан кэлбиттэрэ биһиги бүгүн. Ону диэхпин баҕарабын, быйыл биһиэхэҕэ Саха сирэ Россияны кытта холбоспута 390 сыла, Саха АССР тэриллибитэ 100 сыла, Таатта улууһа тэриллибитэ 110 сыла. Ол онно бүтэ үчүгэй төгүрүк дааталарга сөп түбэһиннэрэн Автономнай республиканы төрүттээччи, ол автономнай республиканы бастакы салайааччыта, бастакы Верховный Совет депутата, учуонай, саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Былатыан Алексеевич Ойуунускай аатын сүгэр литература музейыгар бүгүҥҥү быыстапка тахсыбыта бу олох бэлиэ диэн. Бүтэ алааҥҥа үчүгэй күн тутта, барыта хайдары буту орун оннугар оҥоһуллан иһэр киһи өйдөөн көрдөҕүнэ, биһиги ахсааммыт, билэҕит, биһиги омук ахсааммыт мөлүйүөн аҥарын куора иликпит. Ол да буоллар, аан дойду үрдүнэн 7 миллиардтан лаппа тахса киһи баар. Онно толкуйдаан көрдөххө, биһиги омук быһыытынан бу курдук Изабелла Никитьевна курдук дьоннордоох буоламмыт культурабыт былыр-былыргыттан тыһыынчанан сылынан өбүгэлэртэн кэлбит мындыр санааларбыт туттар эппит-эбиргэлбит күн бүгүн улаханнык уларыйбакка кэл. Холобур, иллэрээ аал Борис Федорович Неустроев Мандар Уус 50 сылы быһа иитиэхтээбит баҕа санаатын Моҕол ураһаны инник санаа киниэхэ хүппү биэс сааҕыт. Уонна 75 сааҕар ол ону тутан киллэрэн үөрүүтэ олох үгүс этэ. Ол онно биһиги иистэнньэннэрбит, дьоммут-сэргэбит бары көмөлөспүттэр ол иһигэр бу Моҕол ураһа иһигэр Изабелла Никитьевна ити сытар суорҕаннары эмиэ инньэ диэх киһи толору манна этэр бу тугорха ханна да Бүтэһигин бу анаан-минээн туохха диэн Моҕол ураһаҕа эрэ киһи бу органы тэлгиир бырааптаах. Онон мин онно сөҕө-махтайа истибитим. Эргэ оччолортон бу сүрдүгэн мин да сиэн билсэн иҥэн-тоҥон үлэлэһэ сылдьабыт. Ону холобур кырдьык киэҥ көрүүлээх, кырдьык холобур Моҕол ураһа бүтэһиги түөрт үйэ анараа туттаҕай. Тыгын Дархан туруорбута Туймаадаҕа манна. Дьиннээхтии илиинэн оҥоһуллубут моҕол. Ол кэннэ Баайаҕаҕа Тааттаҕа тутта уонна ол иһигэр бу иһинээҥҥи эбэ эбиргэлэ чороонноро бу Бүөтэр холобур чээрин кэлэн олорор. Биһиги норуот маастарбыт эмиэ ытык ыалдьыт буолан холобур кини эмиэ былыргыттан кэлбит оҥорбут чороонноро бэлэхтээн Баһылай Хабараайкин талаах олоппосторун бэлэхтээн бу Изабелла Элякова хуорҕаннарын бэлэхтээн силигин ситэн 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 итэн биир да тоҕоҕото суох түҥ былыргылыы Тыгын Дархан кэнниттэн турбут ураһаҕа толору туолан илигин ситэн Онтон бу бэҕэһээ холобур норуоттар икки ардыларынааҕы научно-практическай конференция буолла онно иһитиннэрдибит биһиги биир сиргэ олордоххуна уопсайынан сүүгэ уу сыыйа ньамаҕыраар сыыйа балыга мөлтүүр ону мин бу хаҥа үлэҕэ ананан киирээппин кытта айас аҕыйах хонон баран Израильга диэн Америка баран эрэбин ол хайдах соһуйай аны оҕотох буолбатах элбэх киһилээх хараҕын уоту уһуйа турар уонна этэр иннинэ Америкаҕа оттон алхаан баран кытаат диэтэҕим ону бэҕэһээ ити баран кэллэ бэҕэһээ американскай естественнэй музей туһунан ким Ивана Лунарова Зинаида бүтээши доклад иһитиннэрбитэ бу Изабелла Иннокентьевна Лааһынчы бу музейдарыгар кырдьык былыргы биһиги бу маннааҥы музейдарбытыгар саха сирэ ханна да оҥоһуктар онно тураллар. Ол туһунан кэпсээн турар. Ол онтон кэлэн баран холобур хараҕа кэҥээн, дьиннээхтии илиитигэр тутан көрөн, аны Борис Федорович сорудаҕынан онно сытар били тугу эмиэ көрөн, бэйэтэ илиитин киллэрэн уопсанан ол кэннэ хас даҕаны проект бүттээх үчүгэй проекта таҕыста. Ол иһигэр бу бүгүҥҥү коллекция Аллах үн таһаҕасчыттара диэн. Ити эттэ биһиги итини тоҥон үөрдэ сылдьар. Тумус туттар киһибит эттэ диэ. Учула кэлиэхтэрин иннилэринэ Ааллаах Үүн баар этэ. Ол аата эттим Никиривер 390 сыл буолла бииргэ биир кэргэн буолан олорбуппут Россияҕа. Ол аата ол иннинэ 500 сыл, 600 сыл биһиги бу Ааллаах Үүн буолунан куруук сылдьыбыппыт революцияҕа Онно бу курдук үчүгэй таҥаһа хаба оҕо дьаҥынан ырааппа плане боростуойна эттэххэ 170 күнү мэлдьи айаннаан тиийэр устуктардаах буолуохтаах. Аны этэрин курдук оттук маһын тутуу маһын барытын эппиттэр. Күҥҥэ өнө өйдөөн истибиккит буолуо, холобур сылга 200 тоннаҕа тиийэ таһаҕас тиэйэн илдьэллэр. Онон биһиги көрүөхтээхпит холобур мин бу Быдылыннар биһиэхэҕэ хос эһэм Власий Гаврильевич Быдылин диэн киһи кыдьааннарынабыт, ону кини эмиэ бу Ааллаах Үөн тааҕасчыта, кини бу Аким Татаринов кинигэтигэр сылдьар этэ, кини биригэдьииринэн эмиэ үлэлээбит-хамнаабыт. Биһиги бүгүн эппит бу уолга олорбут дьоннор дьиэбэгэнэ иэн сиргэ Чөркөөххө, ол иһин ити тема үрдээх чугас. Дьэ чугунда диэхпин баҕарабыт уонна бу курдук анаан-минээн айылҕа тугу көлүөнэлэри уонна былыр-былыргыттан өбүгэлэрбит барахсаттар иччэ кэлбит мындырдарын, өйдөрө-анаалларын төһө кыалларынан учугаттахха канонун тутуһуннаран билиҥҥи көлүөнэҕэ тиэрдэр дьоннору ыытар бу дойдуга, орто туру бараан дойдуга. Онон ол олортон биирдэстэрэ Изабелла Никитьевна Элякова буолар. Ону биһиги эдэрдэр өйдүүбүт, биһиги өссө ытык иэспит хайаан даҕаны бу коллекция өссө кэҥиэхтээх, өссө улаатыахтаах, проектардаахпыт, төһө кылларына элбэх киһи билиэхтээх, уонна бу тема өссө дириҥиэхтээх диэн. Тэмгэ этэр, холобур, хоманыыр дьон эргин аал охон болҕомто уурбат. Ол 170 күнү айанныыр сылдьан элбэх киһи анараа дойдуга эмиэ аттаннаҕа дии. Ону этэргэ дылы айбыт таҥара бэйэтэ билэр. Ону биһиги ити дьоммутугар эргэбитигэр сүгүрүйүөхтээхпит. Уонна бу таҥас хас биирдии саха киһитэ бу аныгыс кырдьык социальнай сеть үйэтигэр бүтээҕин эмиэ бэйэтин бэйэтигэр хайдарыһар. Бу Георгий Дмитриевич Никонов бырайыага нууччалыы эттэххэ «Пути великих совершений» бырайыагар өр түбэһиннэрэн кыһын кэлэн устан баран онно биир дойдулаахпыт Галина Давыдова хаартыскалар тураллар. Бу түбэһэ көрүнэрэ. Бу Галина Давыдова диэн саха тылын литературатын учуутала Өксөкүлэ Өлөксөй аатынан Дьохсоҕон орто оскуолатын учуутала. Ону кини бу кэнники сылларга хаартысканан дьарыгыран бүтэ үчүгэй түгэннэри хабан үйэтиппитэ наһаа үчүгэй. Билигин этэргэ дылы Google-га итини көрдүн даҕаны барыта көстөн кэлбэт. Ол иһин биһиги сылбытынан-орбутунан буолар өссө үйэтитии, өссө араас атын ньымалары көрдөөн уонна кэккэ планнар бааллар, ол ону били халгыны хапсаттахха олоххо киирбэт дииллэр, ол иһин манна эппэппин. Баҕа санаам диэн Изабелла Никитьевна кытаанах доруобуйаны биһиги бырайыактарбыт барыта олоххо киирдинэр уонна ити Мандар Уус бүтэһик тылларын көрүн ити барыта иһитиһиллибитэ эһиги кэрэ аҥардар аха дьахталларыгар айас ис сүрэхтэн махтал. Онон кэлэн иһэр аан дойду дьахталларын күнүнэн эҕэрдэлээн туран уонна бүгүҥҥү выставка арыллыбытынан Изабелла Никитьевна маҥан роза эбэкки дьөрбөтүн кытта Маҕаананы туттарыан кэлиэҕэ кэлиэҕэ эбэкки ыла кыргыттар эбэккилэр эбэлииллэр. Маҥан роза эбэкки дьөрбөтүн чапассыгына маҕа туттарар. Эһин элбэҕэр. Аска түһэрэн ачыгыратан Вот. Уонна биһиги тэрилтэбит аатыттан Бу таатталар талах били таалар талыы хонуулаах алта маҥан талахтаах Таатта эбэ хотун диэн аатырабыт. Талах курдаах Тааттала дииллэр, онон биһиги бу тэрилтэбит бренд диэххэ бу талах рамкалаах үтэ үчүгэй ис хоһоонноох эҕэрдэ буругу туттарабыт. Бүтэлик, бүтэлик. Таатта талаҕын бастаан Тааттаҕа таһаарбыт киһи бырайыак оҥорон таһаарбыт киһи эмиэ мин. Бай. Уонна бу эн доҕорун диэхэ Иван Иванович Мавышев. Күлсэбит. Бу биэс харахтаах харысхал бэлиэ харысхалы эмиэ тэрилтэ аатыттан туттарабыт. Харысхал бэлиэлэргэ Уонна бу музей халайааччыбытыгар ытыктыыр киһибитигэр эмиэ биһиги аха Николай Алексеевичка туттарыахпытын баҕарабыт биһиги толкуйан туран Николай ытыктабыллаах Николай Алексеевичка Платоническая атынан литература музейын халайааччытыгар аха уонна представитель Павловскаларгытыгар Николай Алексеевичка уонна биһиги Николай Алексеевич билэҕит наһаа улахан талааннаах киһи Биһиги быйыл эмиэ тэҥҥэ биир дойдулаахпыт аатын сүгэр музейбытын кытта күүскэ үлэлиэхпит диэн эрэнэн туран киниэхэ доруобуйаны, дьолу оҕолорбута баҕарабыт уонна бу кырдьыкка уус оҥорбут биэс харахтаах харысхал бэлиэтин Николай Алексеевичка кэтэрдиэхтээхпит этим. Онон эмиэ баяҕыт коллективка диэр сироптан таатталар ааттарыттан кэтэрдээрин Борис Федорович хайаабыта Бу биэс харахтаах харысхал бэлиэтин доҕоттор, бары кэтэ сылдьыахтаахпыт. Инньэ диэн ыҥырыы таһааран турар былырыын ол ону биһи Николай Алексеевичка бу бэлэх быыттаммыт. Устар маастардар оттолоругар Тааттабыт киһитэ тахсарын туһугар эһигини куоластыктара диэн эрэнэбин. Куоластаан кытаатын. Тыл этэригэр манна көрдөһөбүт. Симэх норуот маастарыттан Анисия Федороваттан. Ити күнтэн бар дьонум Аҕа сиилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, аан ийэ дойдугар айыллан үөскээбит арҕаһыттан арҕаһыттан тэһииннээх айыыхаан аймаҕа, көхсүттэн тэһииннээх көмүскэс санаалаах күнү дууһун дьонноро, урааҥхай саха дьордоро бүгүн Улуу Туймаада хочотугар дьоллоох Дьокуускай куоракка дьоһун мааны дьоро күнүнэ. Бүгүн Изабелла Иннокентьевна бу айар быыстапкатынан ис сүрэхпиттэн иэйэн туран, хоолдьуктаах күөн хоҥкуйан, сүһүөхтээх күөн сүгүрүйэн туран, икки истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин көҥүллээхтик. Баарабын. Былыр-былыргаттан биһиги өбүгэлэрбит Бу биһиги тыйыс тымныылаах айылҕабытыгар хайдахтаах курдук биһиги эбэлэрбит, хос эбэлэрбит, ийэлэрбит баар буоланнар бу маннык хаттык халыҥ таҥастар тигэннэр бу тыйыс тымныыга харыстааннар биһиги сахалар баччаҕа диэри кэллэхпит. Дьэ ол иһин сүрдээх сүгүрүйэн туран, үөрэн туран, мин эмиэ бэйэм Мээ Хаҥаластан төрүттээх Дьокуускайга олоробун. Уус удьуорун утумнаабыт киһи буолабын. Ийэм герой ийэ уонна норуот маастара этэ. Оттон уус уус эһэлээх уонна эбэ эмиэ маастар уус этэ. Дьэ, онно этэн тураммын, сүрдээҕин сүрэхпиттэн Изабелла Иннокентьевна бу иһигэр Өссө даҕаны айа турдум, чэгиэн чэбдик доруобай буолун сибэкки дьөрбүтүн туттаран тураммын алгысыгабын аныыбын. Бэрт кылгастык алгысыгабын. Үгүс үйэ туһугар Үлэ турар үптэнэн Түһэр туһугар Тэрэркэй тэрэхтэри Биэс үйэ туһугар Барбара туруом Алтай үйэ Аллаҕа турара Сэттэ үйэ туһугар Иэйэн сикки тэҥэрдэстэн Аҕыс үйэ туһугар Айыы кытар сатыан. Бу дьэгэм Ася саамай биир көмөлөһөөччүлэрбиттэн уҥа илиилэрин биттэн биирдэстэрэ диэтэхпинэ төрүт сыыспаппын онно оннук тахсыбыт онно маннык матырыйаал киирбит диэтэр эрэ сүүрэн тиийэҥҥин ыла оҕус диэтэхпинэ түүн да буоллаҕына обещайдыыр сарсын күнүгэр маҕаһыыҥҥа тиийэн көрдөрөр маннык тахсыбыт сыаната бачча итини тал маны тал диэн ыламмыт бүтүннүүтүн Тааттаҕа утаарабыт сонно тута хаттык түгэн ылар дьоннорбуттан биирдэстэрэ бу кини буолар. Дьэ бу курдук сүрдээх истиҥ тыллардаах махталлары иһиттибит Изабелла Иннокентьевна эн бу хара ииһин хайҕала бырайыагын дьон-сэргэ көрүүтүгэр тахсан маннык бу Ойунскай аатынан литературнай музей тиргэһэтигэр кэлэн саха балаҕаныттан Ойунскай төрөөбүт балаҕанын копиятыттан тэлгэһэттэн аҕалан бу дьиэҕэ киирэн туох баар алгыс тыллар этиллэн барыта эн айар үлэҥ, ииһиҥ үлэтэ, чинчийэр үлэҥ, дьонуҥ сэргэҕин барытын хомуйаҥҥын сылгыһыттары дьону барытын көҕүлээн маннык сүрдээх улахан ииһи бырайыагы бары көмөлөөн оҥорбуппут олус үчүгэй уонна бу түгэммит өссө даҕаны дьон өйүгэр-санаатыгар куйаар ситиминэн салгыы маннык дьон сэҥээриитин ылан баран истин. Дьон оттон бу түгэммит түмүктэнэрэ кэллэ. Уонна мантан киэһэ эмиэ син биир этиктэр, эҕэрдэлэр баар буолаллар. Билигин дэ Изабелла Никитична кылгас Билек түмсүүлэригэр билек түмсүүлэригэр биэрэр уонна Фатимия ханна бараары Кэлик уонна буоллаҕына дойдум кэйиитин эһиэхэҕэ байтаһын биэ ойоҕоһуттан саҕалаан ол онно остуолга тардыллыбыт биир кыыкыр кымыһынан эһигини айах тута тутаары бэлэмнээбит остуолбун быһа ааспаккытыгар көрдөһөбүн уонна өйдөөн санаан били аччыктаан олох айаннаан кэлбит дьоннор олох аччыктаатаххыт буолуо биллэн турар уонна бу тугу кыра эҕэрдэни эҕэрдэни баһаалыста истиэҕим уонна болбаны этээччи эттин мантан киэһэ выставканы көрүү кэпсэттэрэр буоллаххытына кэпсэтээриҥ баһаалыста остуолга чугаһаарын куттаныман уонна оттон ким туох эҕэрдэлээх баһаалыста манна киирэммит этэн иһин Үтүө күнүнэн бу дьоллоох Дьокуускай куоракка Дьүлэй нэһилиэгиттэн төрүттээхтэр түмсүүлэрэ диэн баар. Ол түмсүү аатыттан бүгүн биһиги бу биир дойдулаахтарбыт үтүө күннэрэ буолбутунан анаан-минээн эҕэрдэлии кэллибит. Дьэ бастатан туран Изабелла Иннокентьевна туһунан мин аҕыйах тыл этиэм. Кини үрдээх бары өттүнэн дэгиттэр айдыылаах, талааннаах киһи. Ол курдук кини иистэнньэҥ, урун көрдүгүт хайдахтаах курдук быыстапканы тэрийэн туруорда. Кини сэһэнньит, кини хоһоонньут. Мин 40 сыллааҕыта Таатта хаһыакка Изабелла Лякова диэн хоһооннорун түбэһэн аахпытым уонна наһаа сөбүлээбитим. Онон маннык Дьүлэй нэһилиэгиттэн талааннаах киһи баар эбит диэн сүрдээҕин өкпүтүм. Ону таһынан кини краевед, кини наһаа элбэх идиэйэлээх. Идиэйэтинэн наһаа элбэх, элбэх, элбэҕи куруук кини элбэх тугу этэр. Идиэйэни уонна кини менеджер. Ол курдук кини бу идиэйэлэрин олоххо киллэриигэ элбэхтик сыралаһан уонна бэйэтэ эрэ буолбакка, бэйэтин тула дьоннору, бу нэһилиэк дьоннорун, улуус дьоннорун түмэн үлэлэтэр. Итини этэн туран биһиги кини эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Күндү Изабелла Иннокентьевна, алгыстаах айар талаанын алҕа көстүүтэ буолар хара иһиттэн ыла айанньыт саха кэтэр Аллах таҥас таҥныбыт таҥастарыгар уонна быыстапка хаппытынан маастар буолбутунан Дьокуускай куоракка олохтоох биир дойдулаахтарын итиитик синигэ эҕэрдэлиибит. Талаанын кылаана кылбайар, илии итиитэ илгийэ, ииһин иэйиитэ иэнигийэ, үйэлээх олох үксүү турарыгар тус олоххор дьол-соргуну чэгиэн-чэбдик туругу баҕарар биир дойдулаах. Уонна кини бу бу бүгүҥҥү бырайыагар сүрүн көмөлөһөөччү туттарыахпытын баҕарабын. Уопсайынан бу бырайыак туһунан мин биир-икки тыл этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, биһиги наһаа тымныы сиргэ олоробут, аан дойдуга хаамай тымныы сиргэ былыр былыргыттан. Уонна саха тыыннаах хаалбыта буолар бу саха иистэнньэҥ дьахтара баар буолар. Тоҕо диэтэххинэ, оччотооҕу бириэмэҕэ таҥас-сап суох, ол иһин эр дьоннорго бу дьиэ таһыгар үлэлиир, от тиэйэр, мас тиэйэр, ыраах айаҥҥа сылдьар саха эр киһитигэр бу кини кэргэнэ туох баар сүрэҕин сылааһын иҥэрэн, аҥардас иннинэн, ситиинэн бу тигиини тигэн кини кини тоҥмокко этэҥҥэ сылдьарыгар условияны тэрийэр. Уонна ити аллаах ойууҥҥа хайдах курдук айаҥҥа сылдьалларый, онно ууну даже кэһэн бараллар. Оччолорго хаппыт суох буолла. Дьону бу саха дьахтара тикпит этэрбэһэ этэрбэһигэр уу киирбэт. Онон бу үрдээх улахан үлэни саха дьахтара толорон кэлбит. Ол ону бу билиҥҥи бириэмэҕэ Изабелла Иннокентьевна дьон билиитигэр былыргы технологияны сөргүтэн, бу саха дьонун билиитигэр таһаарбыта наһаа үчүгэй. Уонна бүгүн манна баар кини биир сүрүн көмөлөһөөччүтэ Марфа Афанасьевна, норуот маастара. Изабелла Иннокентьевна, кстати, норуот маастара буолбуккунан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Уонна биһиги Марфа Афанасьевнаҕа эмиэ түмсүү аатыттан эҕэрдэ буруккутун туттарабытын көҥүлэ. Лизабытын күндү дьүөгэбитин доҕорбутун Лизаны, Изабелла Никитинаны баҕа санаан, ыллан иэйиитэ бастакы олоххо киирэн, дьон көрүүтүгэр тахсыбытынан, сэҥээриини ылбытынан, өбүгэ өлбөт бүппэт идэтэ саҥалыы сандаарбытынан сүгүрүйэ, үөрүү, үйэлээх өйдөбүлгэ бэлиэтэммитинэн бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибит. Аны да, аны да өбүгэ тыына эргиччи араҥаччылыы, арчылыы, күүс-көмө, ыҥыра, сулус буолан чаҕылыйа туттун. Биһиги киэн туттабыт эн талааҥҥынан, дьулуургунан, уостубат уоххунан, сатабылгынан, олоххо, историялаҕа интэриэскинэн. Инникитин даҕаны саҥаттан саҥа саҕахтары арыллан, истинэр, туппутун тупсан, санаабытын салаллан, баҕарбытын баар буола турдун. Куруук үөрэ-көтө, айа-тута, чэгиэн-чэбдик олоҕу кэрэхсии тур. Айыыһыттарын араҥаччылаатынар, иэйэхситтэрин эҥэрдэтинэр, түөрт өттүгүттэн, түөрт өттүгүттэн көмүскэллээх, аҕыс өттүгүттэн араҥаччылаах. Үөрэммит Уонна норуот маастарын аатын ылбыккынан ити кисини өскө сөбүлэҕэ Мин кыратык этэтим. Кини буолабын. Ньурбаттан төрүттээхпин уонна бу Изабелла Никитична бу Аллаһын күн таҥаһын тигэбин дэһиэ эһэҕин Васильев Дарыбыан Илларионович Аллах үҥҥэ айаннаах ыыппыта. Онон көмөлөһүөҕүн диэн олох эппитэ. Инньэ гынан бу кыратык иистэрдээхпин манна көмөлөһөммүн хайдах эрэ киһи көмөлөһөн эрэ курдук Изабелла Никитична олох ылыныы творческай киһи. Бастаан кини Туорай тылга туохтан саҕалаабыт? Халадаай ырбаахыттан саҕалаабыта. Бастакы тигээһинэ, онтон дьэ саҕаланна, ытык күөлгэ балаана үтүлүк выставка туоһан конкурсун ыытта. Бастакыта ырбаахы конкурсун ыытта, эдэрбэс конкурсун ыытта. Эр киһи сонун оноолоох сонун конкурстарын ыыппыта. Ону балаана киһи мин наһаа кэтэспитим бу маастар буоларыгар. Бу баччааҥҥа дылы буолбата диэммин кэтэһэ-кэтэһэ дьыктан бүгүн бэйэм маастар курдук сананан тураммын дьүөгэм маастар буолбутугар наһаа үөрдүм. Олох ис сүрэхпиттэн уонна өссө даҕаны бу манна таһынан манна эрэ бүппэтэ. Кини элбэх баай кинигэни уруйда. Элбэх кинигэлээх уонна балаана бу хаама тапталы кинигэни балаана киһи тааттабыт суол оҥорооччуларын кинигэлэрин буруйан таһаарбыта. Алгылары халыҥ кинигэ. Онон бу кини творческай үлэтэ бу иистэнньэҥ эрэ диэн буолбакка, сурук өттүгэр, тыл өттүгэр, ус өттүнэн барытынан киэҥ талааннаах диэн. Онон Изабелла Никитична уонна биһиги кылааһынньыкпыт хотуммут кини эппитэ хотон кини эппитэ дьаһайбыта биһиэнэ оннук көмө даҕаны барда прямо маннык солдаттыы сахамсаныы буолар буолбат. Онон этэҥҥэ доруобай киһи түгэбит кытаа көттө даҕаны биһи бу кыратын иистэнньэҥҥэ тигэн бараҥҥын ханаан туотан чаанньыларын буолуо эҥин диэммит онтон мин хайҕабылга сылдьабын кыратык да буоллар. Онон дьэ Просто олох доруобуйаҕын харыстаан, маастар буолбуттан хаамай үөрдүүтэ бу кэлиэхтээҕэр кини маастар буолбуттан оһуобай үөрдүүтэ. Уонна тикиитэ дьон сэргэтиэ тахсыбытыгар уонна баһаалыста бу ааллаах үн кинигэтин таһаарар буолахаччына мин баһаал туохха ыытыам оҕонньор тылын ахтыытын кэпсиир этэ уонна кыра Гаврил Елисеевич кыра ахтыыта ааллаах үн тиэнэ хуруйбуталаар этэ. Онон миигин оннук таһаарар буоллаххытына холобур мин онно тиийэхпитэ. Онон бу музейга ол алҕас ыытар хаартыскаларын кыргыттан ыытыбыттан хомуйарбыт эбитэ буолар үчүгэй буолуо этэ. Онно мин эһээбин хаартыскатын оннук хомуйдахпын ыытыахпыт. Дьэ барыы балар. Мин Изояна Никитична талта буолабын. Элэкостер аймактан соҕото представитель кэллим. Билигин бары өйдөнөр буолан. Саҕаннаттан мин биир этэрдээхпин. Бүгүн бу эдьиийбит үлэтэ тахсаран наһаа долгуйа истибитим уонна наһаа кэтэспитим. Уопсайынан бу үлэ эрдэттэн саҕаламмыта. Эт сүүрбэччэ сыллааҕыта саҕалаабыт аан бастакы биһикки Саастаттан киирэммит үнтү хачыттар алта халадаай ырбаахан таһааран халадаай тойуга диэн курһаҕа даже хаамана диэбит хааман диэбит онтон халаммыта онтон бу икки тыһыынча сэттэ бу 2008 сыллаахха манна Дьокуускайга аан бастаан норуот маастара буоларыгар аамай бастакынан республикаҕа Таатта талба таҥаһа диэн саханы сахалыы таҥаһы былыргылыы тигиини көрдөрбүтэ. Аны кинигэтэ таххында ол кэнниттэн дьэ биһи Изабелла Никитична үлэтэ олоҕун күүскэ саҕаламмыта ол инниттэн даҕаны ол икки сэттэ сыллаахха эдьиийим оскуолаҕа кэлиһидьэн куукула таҥастарын оруобуна таҥастарын маннык хамаарымнары тигэр бастакы бырайыагы саҕаламмыта. Ол бырайыак оҕолорго кыракый бырайыак кинилэр быыстапкалар бу үлэлэрдээх улахан бырайыакка тиийэн сиэллэнэн кутуруккунан тахсыбыттар. Таххан дьэ күлүмүрэн эдьиийбит дьэ өр-өр үттэрэн өр-өр айаннатан бүгүн дьэ наконец-то наадалаах биһи кэтэһэр саамай наада туохтан норуот маастара буолбат күннэрбитигэр наһаа үөрэн туран үөрдүбүт уонна биһиги театртан кыракый Бу сиэлин туорта хара ииһин хайҕала диэн ааттаах торт. Уонна бэйэм частичка сүрэҕим сылааһыттан бэрсэбин. Салгыы аймахтар буолабыт, марафону. Эдьиийбин Изаны Изабелла Николаевнаны кытта чугасыһан, билсэн, эн-мин Саҕаламмыта кини хоту улууһуттан дойдутугар үлэ нэһилиэгэр көһөрбүтүөхтэр. Уонна биир оскуолаҕа үлэлээбиппит, ыалдьыы олохпуппут, наһаа олохпуппут. Онно оскуолаҕа үлэлиир кэмигэр Сэргэн Сэһэн диэн школьнай театр илиҥҥэ үөрэнэбиэхтэн ааста. Ол онно дьэ куклаларын глинанан оҥорон, тиэстэнэн, кумааҕынан буккуйан, Өксөкүлээх Өлөксөйү, Платон Ойуунскайы үүт-маас оҥорон дьэ дьон кэрэхсэбилин онно ылбыттар. Ол онно куукулаларын таҥнаттаан дьиҥнээх дьоннорго таҥнаттаан Уонна дьэ Сарсыарда олох күн тахсыар дылы Улаховскай, Өксөкүлээх Өлөксөй, Платон Ойуунскай, Бигдээйэп айымньыларын ырытан аҕай биэрэр Уонна өссө эдьиийбитин Лизаны кытта алтыспыт киһи хайаан даҕаны олох баай маннык суох ылар. Билиитэ-көрүүтэ элбэҕэ, олох хайдах да маннык байа кытта алтыстаҕына Инньэ диэн тураммын аймахтарым ааттарыттан эҕэрдэ суруктун түүҥҥү үөрүүлээх күммүнэн эҕэрдэлээн туран эҕэрдэлээн тураммын ааҕабын уонна таҥабыт бэлэхпитин. Ытыктабыллаах күндү эдьиийбит Изабелла Никентьевна, хара ииним хайҕала айар үлэҕин киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэр быыстапкан арыллар дьоро күнүнэн истиҥ иһирэх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эйигин удьуор уонна дьаныардаах иистэнньэҥ быһыытынан билэбин. Норуоппут түҥ былыргыттан бүгүҥҥэ бүгүҥҥү күҥҥэ диэри бэйэлэрин куттаан төрүт мындыр иистэриттэн саамай күндүтүн, сүмэтин сүтэрбэккэ, бэйэлэрин баай билиилэрин сатабылларын үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдэр, көлүөнэлэр ситимнэрэ салгыы сайдалларыгар туһуламмыт араас таһымнаах үлэлэргин, күрэхтэргин мэлдьи сэргиибит, хайгыы көрөбүт. Бу биһиги эбиибит үлэтэ диэн киэн туттабыт, кэпсэл оҥостобут. Изабелла Никентьевна киһини кэрэхсэтэр күүһэ элбэх, олортон биир бэлиэ өрүтүнэн ураты өйө мындыра буолар. Хайдахтаах да уустук, этэргэ дылы, санаа муунтуйар толкуй тыллар түгэннэригэр кини сөптөөх суолун тобулбут, быһаарыытын урутунан удумаҕалаабыт буолар. Ол биллэн турар, айар үлэтигэр суол тэлэр, туттунуу тугунан да солбуллубат күүс. Кэнэҕэски көлүөнэбитигэр төрүччүнү билии сүрүн суолталарын дьиҥнээх Тутулук өрүттэрин кылгас-кылгастык ырытан, өйбүтүгэр уган илдьэ сылдьан сэмэтэн, олох араас охсуктарыгар оҕустарбат инниттэн, дурда-хахха быһыытынан туһанар гына Сиидэрэптэр төрүттэрин ырытан, кинигэ оҥорон таһаарбыт үтүөҕүн сыаналыыбыт, махтанабыт. Күндэ эдьиийбит Лиза, чэгиэн-чэбдик туруктаах үөрэ-көтө, үлэлии-хамныы сырыт, санаабытын сатана, кутун тутта, толкуйдаабытын туола турдун, кэрэни кэрэхсиир айар-тутар дьоҕурун өссө да дьону сөхтөрө сырыттын диэн саҥа санаа махтанан тутуубут. Күндү эдьиийбитин Изабелла Иннокентьевнаны истэҥ Таатта уолун истэҥнэрин ааттарыттан итиитик истиҥник бу бүгүҥҥү улахан бырайыагын күн сирин көрбүтүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлээн тураммыт баҕарабыт кытаанах доруобуйаны баҕа санааларын туолалларыгар өссө үгүс элбэх бырайыактар тахсан күн сирин көрөллөрүгэр уонна бу Таатта иистэнньэҥнэрин ааттарыттан сэмэй бэлэххитин туттарбытын көҥүллүү. Иистэнньэҥнэр ааттарыттан. Ат үчүгэйин, саамай сыаналыыр уонна саамай чугас дьоннорум, олох сүрэхпинэн ылынар дьоннорум хас биирдии бу өбүгэбит ииһин ыраас хаарга хара сабынан тиһэр мин иистэнньэҥнэрим буолаллар. Махтал бука барыгытыгар. Хаска диэбит тур. Хаска диэбит. Уастула хандалы тула ыддар дьоннор. Изабелла Иннокентьевнаны баайаҕа киистэнньэҥнэрин аатыттан итиибит. Биһиги бу Елизавета Иннокентьевна ийэ кыттаммыт, сэбиэт кылааспытын килэрбитин алгыс Онно биһиги баайаҕалар оҥорбут, тикпит, республика тикпит ноҕул ураһатыгар Изабелла Иннокентьевна бу күөх улахан туорханы бэлэхтээбитэ. Ону биһиги киниэхэ наһаа махтанабыт. Бу маннык улахан сүҥкэн үлэни бэлэхтээбитин. Уонна Борис Федорович Мандар Уус аатыттан уонна Мандар Уус айылга илини кииннээҕиттэн иистэнньэҥнэрин, уустарын ааттарыттан норуот маастара буолбутунан, үлэҥ сыаналаммытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна үлэҕэ айар үлэҕэ өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Эн үлэҕэр өссө биһиги сыһа туруохпут диэн этэбит. Эн биһиэхэ көмөлөспүтүн, онон биһиги эмиэ хатабытын, кыра да буоллар сэмэй киллэрбиһэ сэмэй кылааппытын олус астынабыт. Уонна биһиэхэ да сэмэй кыттарбытын туттарарбыт көрөбүт. Борис Петрович Мандар Уус Кэриим айан диэн кинигэтэ бастакы чааһын туттарабыт, иккис чааһа турулла сылдьар. Ону эмиэ кэлин билэрдиэм. Сэмэй кэлэн туттарабыт. Дьолу Лена манна сэмэй кылаатын килэрбитэ, таайааттан биэс истэнньэҥ үлэтэ кытынна диэн астынар. Онон кыргыттан бары эдэрдэр саҥа сахалыы Дьэ, бу манна диэтилэр. Бу манна көһөн биэрэн. Букеттарга тутан олор. Бу улахан Теперь сюда посмотрите, сюда посмотрите. Внимание. Максим! Три. Раз, два, три. Бу музей музей хаһаайыттарыгар, үлэһиттэригэр, дьиэлээхтэргэ Дьүлэй нэһилиэгиттэн алаас киһитин Дьүлэй итиниттэн бу тиийэн сүбэ сатабыт кэлэн туран баһаалыста эһиэхэҕэ туттарарбын көҥүллэн эһин аһаан ыалдьыттаах эбиккит арааһынай тэрээһиннэри хайырын хас кэлбит киһини барытын айах тутанан састаан көрсөр дьикти үчүгэй тохтаа эбиккит традициялаах эбиккит Аны эһиги кэлликтиипкитигэр диэн алаас кэйиитин бэйэбитин туттарабыт. Суруйааччы уолу көрсөллөр эбит, хас биирдилэрин айах аттытан көрсөллөр эбит. Кэлээппэ талаадьыны көрсөллөр. Изабелла Никита Францисковна. Лена Николаевна, бэйне да? Зум, да? Таалар талыы хонуулаах, талбанаран талахтаах, ыллыыр ымыы чыычаахтаах, ырыаһыт ыллам дьоннордоох Таатта бөҕөтүҥҥэ талбааланан үөскээбит, ойуун Дьулусханнаах дьулуу маҥан халлаан дьураатыгар тура тэбинэн төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа харахтаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн 30 олоҥхоттон оҥоһуллубут олоҥхоттон оччугуй соҕустук ойо тардан, быыкаайык соҕустук быһан ылан, күүһүм кыайарынан күндүлүүрбэр көҥүллээх. Кырдьаҕастарым уолун-куһутторум уһуйан кэбиспиттэрин, Ондуруоһап эмээххин курдук онолуйа туойдахпына, дьүлэй бүөкээн курдук дьүөрэ тылынан түһэрдэхпинэ, табаахырап курдук таттаран таһаардахпына, эмис Түмэппий курдук эгэлгэлээн эттэхпинэ, куһаҕаны буоллаҕына куохайаан оҕонньор курдук куллурҕатан киирдэхпинэ, былыргы Былдьаһыктаах дьылларым быралыйбыт бырамаммын дааларыгар ааспыт алдьархайдаах дьылларым аҥаарайбыт анараа таһааларар урукку дьылларым лоройбут олоҕот түлэригэр устата муруннаах утары сирэйдээх урааҥхай саха үүттээх үүсээн эттэниэн иннинэ үйэттэн үйэ тухары үтүө ааттаах Сурахтаммыт үс биис уустара үөрбэнэн үҥүүнэн өтөрүтэ түсүһэн өлөрсө сатааннар, баһа-таҕа биллибэт балай бардама соххор суллама сото тостуута, өттүк үлтүрүүтэ, өргөс бытарыйыыта күөн күөстэн күөдүргэхтэһии, күрэс былдьаһыы күлүмэх охсуһуу, ааһан биэрбэт атыыр ампаалык диэн Дьэ, бу манна буолла. Сүгэ батаһаайы сүллэрэтиҥ ньиргийдэ, саа-саадаҕай сааллар чаҕылхан дапсылынна, арҕаа халлаан анныттан аан талаҕа таҥнары хатыылаата, тоҕус дохсун курук тоҕо тыллан түстэ. Күннэрэ тахсыбата күдэн туман буолла, ыйдара тахсыбата тыстаһыйар ыас хараҥа буолла. Хараҥа көп саханы төрүтөр-көтөр-көлөрбүт. Саха саарын тойон сабыйа баай хотун Сэбэрэтэ кэмэннэ ахсыйыгар аалларан барда тохсуйугар тоһоҕоттон тутуста ону ыйыгар тиийэн олорор кэмэ кэлэн Эдэр дьахтар барахсан баар этэ ыалдьан эймэнийэн барда, самыытын уйбата саҥата элбээтэ. Ийэ талыыта иһинэн киирдэ, кураҥ талыыта ходьоҥнотон барда, торумтуйбут бытыктаах тойон эрин диэки утарыта көрбөхтөөтө. Ыксал буолла тамньан ылбахтаата, өлөр күнүм кэллэҕэ диэн өс номоҕун өһүллэҕэ кэбэрийэр кэмим кэллэҕэ диэн кэс тылын кэпсиэтэҕэ. Тылбын тотон.